Estudante sira mak jerasaun kontinuadór luta juventude masakre Santa Cruz nian hodi dezenvolve Timor-Leste ba oin. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hato'o lia hirak ne'e iha selebrasaun Loron Nasionál Juventude Masakre Santa Cruz ba dala 34 ho estudante sira iha Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembro, Becora. Tuir Domingos Lopes Lemos, loron 12 Novembru sai hanesan loron ne'ebé halo reflesaun memoriál ba juventude loriku asuwa'in sira-nia luta, tanba ne'e estudante sira mak sai jerasaun kontinuadór presiza hadi'a mentalidade liuhusi estuda atu dezenvolve Timor-Leste ba futuru, tuir mehi erói sira-nian durante sira-nia luta. 12 Novembru nu'udar data ida ne'ebé konvida ita atu halo reflesaun no memória. Iha loron ida-ne'e, iha tinan 1991, timoroan barak ne'ebé ho esperansa no dezeju liberdade nian. Fó sasin korajen no sakrifísiu. Masakre Santa Cruz marka ba nafatin ita-nia istória no fanun konsiénsia mundu kona-ba kauza povu Timor nian. Iha loron signifikativu ida-ne'e, ha'u husik hela mensajen esperansa nian ida ba ita-boot sira, ba profesór sira no estudante sira hotu. Timor-Leste nia futuru iha imi-nia liman. Dezafiu sira boot, maibé oportunidade sira boot liután. Ho dedikasaun, korajen, no espíritu unidade no transforma obstákulu ida-idak sai fatuk inan ida ba progresu iha ita-nia rai. Juventude Timor-Leste nian, ami reafirma kompromisu Ministériu Edukasaun iha nonu Governu Konstitusionál atu apoiu ita sira hotu, atu nune'e jerasaun prezente ida-idak bele kontinua dezenvolve nasaun ida ne'ebé justu, prósperu no sustentável liu. Atu espíritu 12 Novembru kontinua inspira joven timoroan atu kontribui ba dezenvolvimentu rai lulik Timor-Leste ho atin-brani, unidade no esperansa. Estudante Gracia Alves hateten, luta juventude loriku asuwa'in nian husik hela memória ida ba jerasaun foun kontinuadór, tanba ne'e jerasaun foun sira presiza prepara an atu kontinua mehi erói sira-nian hodi dezenvolve Timor-Leste ba futuru ne'ebé mak di'ak. Hanesan jerasaun foun ida, juventude ida, ha'u hakarak, ha'u labele fó sakrifísiu hanesan ita-nia erói sira fó. Tanba ita bele dehan ida-ne'e memória ne'ebé ke sira kria hodi fó liberdade ba ita. Iha tempu ne'ebá sira hili liberdade ka mate. Maibé livre ka ita atu hetan ukun an. Tan ne'e, nu'udar jerasaun foun, nu'udar juventude ida, ha'u iha hanoin, mezmu ha'u labele fó sakrifísiu barak liu, ha'u hakarak kontribui netik uitoan, la barak maibé uitoan husi kapasidade ne'ebé mak ami iha. Por além ida-ne'e ami hakarak kontribui liuhusi edukasaun, husi ami-nia talentu. Além de komemorasaun Loron Nasionál Juventude Masakre Santa Cruz ba dala 34, Ministériu Edukasaun mós selebra Loron Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 12 de Novembru ho hasa'e bandeira nasionál. Lamberto da Silva, GMN.